¿Y en aburrimientu? ¿Maltar xeneral? ¿Piensa qu'esta parodia nun va pillal a la mayor parte de la mocedá? Play Presta tien la solución. Torna refritu. Descubri los datos interesantes que pues atopar bien fácil en cualquier páxina web. ¡Oh, vaya! Nun sabía que Pídele cuentas al rei ye, ensin duda, la meyor película qu'enxamás se rodó n'Asturies. Muncho meyor que Volver a empezar. Ríete a esgaya con vídeos d'internet qu'hasta el to cuñáu viere yá mil vegaes. Pudo tener una mancadura grave. Ai, internet. Refritu, pa cuando nun hai nada meyor. Gracies, Refritu. Meyoraste abondo la mio vida. Gracies a ti, yá nun tengo que pensar más na absurdez de la esistencia humana, na decadencia ensin frenu de la sociedá o nel fechu de que tarde o temprano toos y toes vamos morrer. Gracies.